batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Dusra nombor mazé ekkán kilip báiye, zin danicwar Rohingya ókkol asó, onoráre hoiddí diya. Onorá bout kisimor báfor, ar bicí no báifo. Toi ar hodún dec sára, koumiyot sára boniyoró, nationality bodoli feli, koumiyot bodoli feli, koumoré tabbigiri gori háilde báiyain, onoráre hoiddí diya. Toi ehón Bangladece zibá niki awaz der, íba besa kinar awaz. Rohingya koumoré yar agottú dui tin motto biccé, yaiye bicibolla buli ore awaz der. Tóile Bangladecor fúañre zaiyóre onorá zitará niki ham gorór, beggún tabbi ókkol, dalal ókkol. Onorá thík ói zagói. Zodi Rohingya ódde óile, tuáñra Bangladecot honó tái no faribá. Háli hámaká beggún far ói foribó. Dui paisálla buli ore nizor imanore besa kina no goijjó. Añárar dec añárar, incállah, ankori thaimor mazé óibo. Besa kina olar fúañ sáñt diyóre onorá yó koumor ducmon boni no zaiyógoi. Yián yad goríba, yad rakíba. Ín beggún uçíbo. Añárattún honó party no tonor duara. Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah sáb hon thaimor mazé uiththé dé, genocide gorí, 2012 mazé genocide gorí baade manúic zettóma beggún IDP camp golai feler, beggún de asé ki nam hoó, arale zettót golai feler, toi juwan ókkol uçí beggúne tíyai dé. No híbattú átiyar accíl, no kessú no accíl. Dol óiyore tíyai dé. Yián kéyal goríba. Toi Allaye hoiyé dé ziyán Allaye hókum goijjé, hókum mainní dibi. Tuáñra añárattún, añára larái gorí dec loiyum, larái gorí on goríyum, Bangladece tuáñrare zibá niki policy der, hé? Bangladece óti, tuáñra óti, sak gorí dhufi zaiba goi. Añárattún Mog Bormar loi larái gorá no forer ar. Larái goijjé giyé goi. Duniyaiye, duniyare ziyán bisar diyé, bisar gán faisala gorí dibolla onorá kucíc goró. Eçé amottú sur bodmac hodúnore party uggúa noiya bana foribó buli hoi Bangladece zibá niki besa kina goríbolla sar, duniyattú thiañ loibolla sar, íba ma sáñt no diba. Tóile añárar zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar mazé zaiyóre tuáñra nizor bafor nam, dadar nam, nizor nam cúndor gorí, mozbut gorí, duwa gobáliyóre Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé dakél ógoi. Kiyólla, añárattú Arkanor zomin sóñla foribó, añárattú larái nái ar. Mog Bormar loi ar larái nái. Arkanor zominor sóñla foredde. Sólibolla añárattún Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomat asé, íbattú 50 guruf asé. Íba mazé cámil óiyore, tuáñra hókumot boniyore, nizor zominor sólibolla kucíc goró goi. Duniyai zedin elan gorí dibo, tuáñra Rohingya hoiba, Rohingya táiran sa, hédin añára Arkanor kúna bokúna zaiyóre, añára hátiyar loiyóre, añára dec añára sólibolla, añára hétunor mazé awaz diyum de. Ehón zibá Bangladec besa kina goríbolla torika banar, iín ma sáñt no diyó. Zodi Rohingya ódde óile, hodún Bangali Rohingya asé, híinor sáñt no diba. Hítara honódin decót zaibolla no sar, tará aziya besa kina gorí 45 bosór foijjonto besa kina gorí háiye Rohingya koumore. Zetó besa kina bon ói giyé goi, Arakan Rohingya Salvation Armyr fisali foijje. Hétolla amar báiyain ókkol, Húciyar ói zogói. Húciyar ói zogói. Arkan Rohingya Salvation Army beggún zori zogói. Tuáñra hókumot boniba de. Hókumote sori gorí faribá. Tolob faiba. Ehón tolob kiyólla no for? Ehón tolob no der kiyá? Añára ede Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé así, refugee mazé así, añára tolob no fair kiyá? Ó mor báiye, tolob loi zodi mujahid boinno de óile, tuñí moijjó de óile cóhid no óiba. Moijjó de óile cóhid no óiba. Tuáñre Arkan Rohingya Salvation Army ye, tuñí zetin din héçe mehénnot goró, hétin din uggúa de asé hóros salaibo de. Tuáñre tanhá no dibo. Zedin hókumot boibo, Rohingya koumor hókumot boibo, hédin hoi fariba, añáre 50,000 tiañ diya foribo, añáre 1 lak tiañ diya foribo, hédin hoi fariba tanhár hotá. Ehón lebu zilla ham goró, tuáñrare mujahid bái ende tuáñrare hosta di faribo de. Iín kéyal gorá foribo. Te tuáñrare dalal ókkol, tabbi ókkol zin niki asé, ítara tuáñrare 20,000 tiañ beton diyum. Arkan Rohingya Salvation Army mazé beton no der. Héen hoiyóre zodi tuáñra gúrai farat dóile, tuáñra ye fara giyói, tuáñra jahannamor mazé, jahannamor tiket mazé tiket loi felaiyó. Kiyá? Tuáñra foicá 20,000 tiañ beton loi, 10,000 tiañ beton loi aró, tuáñra zodi mujahidor nam di aró, eé? Tuáñra besa kina mazé cúru, besa kina cúru goijjó dóile, tuáñra morot dóile jahannamot mara moriba. Iín añí onorare hoó didde, amar añáre no hoó kiyá héen hoiba. Hétolla hókumot bonibolla kucíc goró. Rohingyar hókumot, zare tare Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé no golaiba. Tar zimma, híte héçe duk faibo, cúk faibo, kintu neeliyai zaibo goi. Híinor zimma loiyóre, hénda goba loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé dakél goró, añáre dakél no goijjó. Zedin añáttu zorurot fore, hédin goríbo. Hétolla mor bái ókkol, toi iín ziín ham gorér, ziín Arkan Rohingya Salvation asé, héçe mufti asé, muhaddes asé, hé, beggún asé, mastor asé, beggún asé. Hítara Kuran ar hádis loiyóre ham gorér de hétolla, tuáñrattú híyan fáca fáca mikká lager de kiyólla, Allar hotá mela maijja. Híyan zodi dóriyóre tuñí amol gorí faijjó dóile, tuñí kamiyab. Hétolla, tuñí zodi Allar rastat lamiyóre mosjid morot dóile, fotót morot dóile, cóhid óiba, cóhid óibolla buli aró torika banaiyóre, añárar mujahidin bái ende onorare rasta banai diyé de. Hóde Arkan Rohingya Salvation Army ham goillé hóde añáre tonhá no de. Refugee mazé ailé tonhá no de. Zedin, zetin din héçe zaiyum, hétin dinor mazé añáre hosta de de. Ín kanun motafek, Kuranor kanun motafek goródde. Tuáñrare duniyabi kanun loi goródde no. Duniyabi kanun loi goródde óile tuáñra kamiyab no óiba, cóhid no óiba. Allar hókum motafek gorí za foribó. Allar hókum motafek zodi goródde óile, hítara 20,000 zodi toiyari ói de óile, 20 lak manúic diyóre sára ki gorí faribó? Mukabela gorí faribó. Kiyólla? Allah tuáñr sáñt dibó, tuáñre firista dibó, tuáñr sáñte firista dibó. Hétolla mujahed hódiba beci dhoóñr jinis, hítarare ehteram goró, izzot goró. Zitara mumin ókkol asó, hítara Allar rastat lamiyóre ham goró. Tuáñrar dec tuáñra solibólla, eçé Mogor honó ham nái. Yián Rekain firini honódin boni no fare. Rekain hódiba Arkanor mazé nái. Bangali Rekain asé de, Bangladecóttu Hindu Rekain asé, Nepali Rekain asé, Arkani Rekain nái. Arkanor mazé asé de, Mog Buddhist asé de. Te hétolla Rekain firini ziyán bana diyé, híyan tuáñra añáráre fitna bana diyé de. Kiyá Arkan hódiba Rohingyar zaga. Arkan Rohingya Salvation Army ziba boinné, híbar zaga. Rohingyar zaga híyan. Rohingya hódiba Arkanot táiban sa. Te hétolla tuáñrare añáráre zulum goríyoró, aijja 45 bosór foijjonto genocide gorí, colonial genocide goríyoró, decóttu nela di faribo buli tará táijjil, mogor incáallah no faribo. No faribo. Kiyá Allar manúic óiye, tuáñrar hók tuáñrare dibolla. Yián Allar zomin, hónikor zomin no. Tuáñra mumin ókkol, muttaki ókkolor yián zomin yián. Añárar emtihan olla de feçai de zomin yián. Yián mazé zodi añára kamiyab ói fari de óile, duniyait faiyum cánti, moutor fore yó sída jonnot zai fariyum. Te hétolla kafer mucrikor no. Kiyólla? Kafer mucrik musolmanor borkote hádde. Aijja só, musolmanore zulum goijje, fura duniyar mazé fitna aigiyé goi. Allah e goribo de. Takot doinna honno Allah. Arkan Rohingya Salvation Army ttu ki accíl, kessú no accíl. Ehón kiyólla hókumot loi mukabela gorí fare fán, hókumot boni fare fán, hókumot ekkán banai fare fán, héndilla takot ibá hontú aiccé, Allah ye fúañsai di. Yián rui mana no goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.